Guto Bebb, Is-Ysgrifennydd Cymru. Croeso i Steddfod Sir y Fflint. Mae'n steddfod weddol lleol i chi. Pa mor bwysig yw ei gael steddfod yr urdd yn y rhan yma o Gymru? Wel, dwi'n credu bod o'n hanfodol bwysig. Fel rwy'n gafodd ienni yn Sir y Fflint, nad ydw i ddim yn byw yma. Dwi'n credu bod o'n gret i weld y steddfod yma'n gymaint o lwyddiant, wrth gwrs mae tywydd wedi helpu. Ond yn gymaint o lwyddiant, mae'n ardal sydd ddim yn arbennig o Gymreig o ran iaith. Ond mae'n bwysig bod yr diwylliant Cymreig yn cael ei arddangos i bobl Sir y Fflint, a dwi'n credu bod hi'n amlwg o'r hyn wedi weld yn y steddfod, bod y gymuned yn lleol wedi gafal yn y steddfod yma fo arddeliad am ei llwyddiant ysgubol oherwydd. A mae'r iaith Gymraeg yn rhan o'ch portffolio chi fel Is-Ysgrifennydd. Beth yw cynlluniau Cabinet Llywodraeth Prydain a Swyddfa Gymreig am y Gymraeg? Wel, mae'n allweddol bwysig bod Swyddfa Cymru sicrhau bod adranna San Steffan yn ymwybodol o'r iaith Gymraeg i gychwyn, a hefyd o'i cyfrifoldeba nhw tuag at yr iaith Gymraeg. Un o'r pethau sydd wedi creu cymlethdod enghraifft ydy bod Deddf Iaith 2011 yn golygu fan ambell i adran San Steffan yn credu nad oedd honno'n berthnasol iddyn nhw sy'n gywir, ond mae'n bwysig i Swyddfa Cymru wedyn sicrhau bod y gwasanaethau sydd yn gyfrifoldeb ar adranna San Steffan trwy ddeddf 93 yn parhau i gael ei ddarparu, felly enghraifft adran gwaith a pensiynau, yr adran sydd yn ymwneud mwyaf cyhoedd yng Nghymru. Mae ganddyn nhw bortffolio o wasanaethau trwy gyfrwng y Gymraeg sydd yn well na unrhyw adran arall yn San Steffan. Mae hynny oherwydd yr ymdrech mae Swyddfa Cymru yn gwneud i weithio efo nhw i sicrhau bod yna ddealltwriaeth o beth i gofynion o ran y Gymraeg. Ac oeddech chi sôn ychydig am y swyddfa pensiynau. Mae'r swyddfa yn symud i Gaerdydd a mae pryder bod swyddi Cymraeg yn cael ei colli ym Mhorthmadog. Yw'r bwriad gyda hynny? Wel, yn y lle cyntaf, yn o'r cyfarfodydd cyntaf gafodd Alun Keynes, yr ysgrifennydd gladol a finna, fel Is-Ysgrifennydd ar ôl cael yn apwyntio i'r swyddi, oedd efo Cyngor Tre Porthmadog. Da ni'n ymwybodol iawn o'r her sydd yn wynebu cyllid o wlad. Mae yna fwy o swyddi'n dod i Gymru oherwydd y newid. Da ni hefyd yn sicr bod yr gwasanaeth Cymraeg yn cael ei diogelu. Ond mi ydan ni fel adran wedi gwneud o'r hollol glir bod yna egwyddorion a phwyntiau o bwys yn ymwneud â'r penderfyniad o symud swyddi o gefn gwlad i Gaerdydd. Amser y ddengys os byddwn ni wedi bod yn effeithiol, ond mae'n bwysig i ni nodi bod y gwasanaeth Cymraeg yn mynd i barhau, a mae'n bwysig nodi fydd yna fwy o swyddi yng Nghymru oherwydd, ond da ni'n llwyr ddeall pryderon cyngor megis Cyngor Tre Porthmadog. A symud ymlaen at Refferendwm Ewrop sydd yn dod yn agos iawn erbyn hyn. Ydych chi yma i hybu'r neges o aros i mewn o gwbl ar faes yr Eisteddfod? Wel, dwi wedi gwneud ambell i drydariad bore yma, ond ddim yn benodol, ond dwi yn credu bod chi'n llygad y lle i nodi bod hwn yn fater o bwys. Dwi'n credu fod hi'n allweddol bod bobl yng Nghymru gwerthfawrogi y manteision sydd yn dod o fod yn rhan o'r Undeb Ewropeaidd. Dwi'n credu bod bobl ifanc yn benodol efo cyfraniad i wneud yn y refferendwm yma. Mae'r ystadegau'n dangos yn glir iengan byd ydych chi, mwyaf byd ydych chi fod yn gefnogol i'r Undeb Ewropeaidd ac i barhad yn aelodaeth i'r Undeb Ewropeaidd. Ac felly os oes yna un neges o faes y Steddfod ydy os ydych chi'n 19 oed ac yn debygol o bleidleisio am y tro cyntaf, gnewch siŵr bod chi yn gwneud hynny oherwydd mae y grŵp oedran hwnnw'n gefnogol iawn a mae angen sicrhau bod nhw'n troi allan ac yn bleidleisio. Oes pryder bod pobl ifanc yn cael ei gadw allan o'r trafod cyn y refferendwm? Dwi'n credu bod yna bryder bod nhw'n cael ei gadael allan o'r drafodaeth, ond mae'n allweddol bwysig bod nhw yn defnyddio'r hawl i bleidleisio. Y drwg ydy'n gyson, da ni'n gweld bod bobl ifanc yn llai tebygol o bleidleisio na'r to hyn. A dwi'n credu ar y mater yma sydd yn mynd i effeithio bobl am 20 mlynedd, dwi'n meddwl bod yn allweddol bwysig bod bobl ifanc yn troi allan ac yn bwrw i bleidlais. Edrych ymlaen i'r cynlyniad, beth fydd effaith hynny, mae'r Blaid Ceidwadol wedi hollti ar y mater. Beth fydd yr ôl effaith ar y Refferendwm Ewrop ar eich plaid chi? Wel, yn sicr, da chi'n gywir i ddweud nad ydy'r Blaid Ceidwadol ddim yn unedig ar y mater yma. Mae yna wahaniaethau bar yn cry iawn wedi cael ei dangos yn ystod yr ymgyrch. Yr hyn sy'n bwysig, dwi'n meddwl, ydy bod ni'n cael y canlyniad cywir ar y 30 o Fehefin. Ac os di'n canlyniad hwnnw'n canlyniad clir, fydd hi'n hawl iawn wedyn tynnu blaid yn ôl at ei gilydd. Yr hyn dwi eisiau weld ydy mwyafrif cadarn yng Nghymru ac ym Mhrydain dros aros yn yr Undeb Ewropeaidd a symud ymlaen wedyn i sicrhau bod ni'n llywodraethu yn unol ar manifesto yn hytrach na siarad am Ewrop. Ydych chi'n cydnabod bod angen diwygio'r Undeb Ewropeaidd ac os hynny, pa newidiadau sydd angen? Wel, mae yna ddiwygio wedi digwydd dros gyfnod maith, mae perthynas Prydain a'r Undeb Ewropeaidd yn wahanol iawn i berthynas nifer o wledydd eraill. Enghraifft, mae'r ffaith bod ni wedi cael cydnabyddiaeth bod na fwy na hun arian a fewn yr Undeb Ewropeaidd, mae hynny'n allweddol bwysig. Mae'r ffaith bod ni'n cael hawl i newid rheoliadau, buddsoliadau i bobl sy'n symud mewn i Brydain yn dangos bod gennym ni berthynas wahanol i wledydd eraill. Yr hyn da ni angen ydy Ewrop sydd yn cydnabod gwahaniaethau tra'n adeiladu ar y cryfderau sef yr hawl i fasnachu efo'n gilydd.